Саха тылыгар холорук икки суолталаах. Бастакыта күүстээх тыл күөрчээхтии өрө ытыйан таһаарыытын этэллэр, онтон атын суолтатыгар киһини долгутар улахан иэдээн алдьархай кэлиитин ааттыыллар. Айаал, кутталлаах кэпсээннэр. Бастатан турантан киинэбит аатыттан хаалыахпын баарыбын. Хаар куйаар номохторо диэн да. Дьиҥинэн киинэбит кырдьык номохторго олоҕуран оҥоһуллубут киинэ буоллаҕа дии да. Ити биир иккиһинэн буоллаҕына номохтор диэн саха бу биһиги культурнай куоппутун илдьэ сылдьар да историялар буолаллар. Бу уонна биһиги сиэрбит-туоммут, өйбүт-санаабыт, итэҕэлбит ол киирэ сылдьар итинник номохторго. Онон буоллаҕына араас холобур киинэ да буоллун, уруһуйдуур да искусство буоллун, музыка да буоллун, ол барыта билигиҥҥи кэмҥэ биир көстө туруохтаах. Саханы саха дэтэр өйдөбүллэр тахса туруохтаахтар. Ити биир. Иккиһинэн буоллаҕына бу номох биһиги холобур мин кыра оҕордохпуттан уопсайынан абааһылаах дуу, иччилээх дуу элбэх араас үһүйээннэри, номохтору куруутун маннык кэпсэтэр этибит. Мин бэйэм уопсайынан кэпсээнньит баҕайы оҕо этим. Ол иһин тула оҕолор мустар этилэр. Вот ол иһин буолла бу Мааппа туһунан номох уонна кэпсээн Николай Заулскай кэпсээнэ да өйбөр хаалан хаалбыт этэ. Ону холобур бу институт кинематографии үөрэнэн бүтэрэрбэр санаа кэлбитэ. Арай бу номоҕунан киинэ оҥордохпуна диэн дипломнай киинэбин. Вот уонна дьэ сценарийын суруйаммыт Свердловскай киностудия базатыгар бу киинэни устубуппут дипломнай киинэбин. Ол гынан баран ол киинэни устан бүтэрэн баран хайдах эрэ санаабытым бу киинэ уопсайынан бу ис хоһооно, өйдөбүлэ, туора смысллара уопсайынан улахан киинэҕэ барсар эбит диэн. Уонна бу холобур бу сыллар тухары үлэлээбитим тухары араас элбэх киинэни уһуллаҕым дии. Ол гынан баран өйбөр хаалан хаалбыт. Хайаан даҕаны бу маны уларытаммын сиквел дэнэр да, ол аата халкыыта диэн да. Ити Любовь Борисовалыын биһиги толкуйдааммыт хайда эрэ атын көрүүлээх, атын ис хоһоонноох, атын өйдөбүллээх киинэни оҥоруохха дии санааттан иккиһин киирдибит. Онон буолла бу киинэбит сиквел буолар уонна бу урукку мааппабыт халҕыытын курдук. Ол гынан баран уже атын хайысхалаах, атын өйдөбүллээх. Мин бэйэбин аһаҕас эттээх курдук сананабын, тоҕо диэтэргин олохпор хаста даҕаны көрөн турабын. Уопсайынан маннык көстүбэт күүстэри уонна уопсайынан түүлбэр иирбиппэр киирээччи миэхэ курдук араас түбэлтэлэр ол гынан баран ол түбэлтэлэрэ ол мин санаабытым түһээбитим курдук тахсан кэлээччи хас төһө эрэ бириэмэннэн кэминэн кэрдииннэн Орто дойду диэн киинэни устар устарбар хайдах туох буолбутун кэпсиэхпин баҕарабын. Холобур буоллаҕына биһиги Чөркөөх музейыгар баран уста сылдьыбыппыт. Онно буоллаҕына олоҥхоһуттар балаҕаннара диэн баар. Ол балаҕаҥҥа биһиги икки кырдьаҕас олоҥхоһут оҕонньору аҕалбыппыт. Уонна буоллаҕына били кинилэри истэр дьоннор эһэргэни да. Ону буоллаҕына Ол балаҕаннарга киирэн бараммыт ити биһиги саха сиэринэн-туомунан холобур көмүлүөгү оттоммут, аһатан-сиэтэн көрдөһүөхтээх этибит. Ону биһиги гымматахпыт, тута устубутунан барбыппыт. Онуоха буллаҕына 15 мүнүүтэ курдугунан уоппут баран хаалбыта. Ол иһин буоллаҕына бары хайдара таһырдьа таххан кэтэһэн турбуппут. Ол балаҕан таһыгар буоллаҕына маннык мас оҕус баар уонна ат баар. Онно икки осветитель уолаттарбыт сытынан кээспиттэрэ. Биһиги була уопсай улахан группа буолана били маҥан ураһа баар, ол таһыгар баран турбуппут, кэпсэтэ турбуппут. Арай доҕор буоллаҕына ол көрөн турдахпытына балаҕан иһиттэн холорук тахсыбыта. Операторбыт Семен Васильев ол иннинэ маннык түннүктэри барытын фильтрынан сыһыарбыта. Ону хантан да кэлбэккэ эрэ ол балаҕан иһиттэн оннук холорук тахсыбыта олох. Үөһэ ити торнадо дииллэр торнадо курдук олох үөһэ тахсыбыта. Били оҕуска уонна аркыһытар уолтарбыт тиэрэ таһылды түспүттэрэ. Вот. Уонна ол фильтрдэр барытын ытыйан ылбыта. Уонна маннык үөһэ тахсан баран чөркөхтүөххэ бара турбута. Ону ол кэмгэ былааны туран урут КВЗ диэн автобустар бааллар этэ. Маннык иннитэ тумсулаах. Онно массовкабыт айаннаан испитэ. Ону ол холорукпут тиийдэ да автобус иннигэр турунан кэбистэ. Ону суоппар буоланна тормозтаата, ону бары көрөн баран тураллар. Биһиги көрөн баран турабыт. Онтон буола халкы эргиэргэ баран сүтэн хаалахандар. Вот. Биһи наһаа сөхтүбүт ол кэмҥэ онтон сотовайын диэн суох буолаа диэх туох хостуохпутуй харахпытынан уонна көрөн хааллахпыт соһуйан өмүрэн да. Онтон буола мин ол иннинэ били киинэни эпизодун билимниирбэ хас сүүстэ киирдэҕим таҕыстаҕым диэ да. Онтон бу сырыыга киирээрибин аан үһээҥҥи холумтаныгар алдьархай күүскэ охсулуннум. Уонна нагдаан диэбиккэ дылы нагдаан уоммун киэр таһылыс. Уонна сүүспэр улахан баай шишка таҕыста. Вот онно дьэ эттим кырдьаҕастарбар дьэ кырдьаҕастар түгэнник уот оттоммут хантан эрэ алаадьыт ыламмыт аһатыахха наада чинийэн оччоҕуна эрэ бу туора үчүгэй буолуо диэн. Ону дьэ аһатаммыт, көрдөһөммүт, ааттаһаммыт оннук гыммытын сиэр-туому ыыппыт кэннэ уоппут тиийэн кэллэ. Уонна үчүгэй баада киинэбитин устубуппут. Дьэ ити баар холобур мин мин эрэ буолбакка сыалай творческай группа хараҕынан этинэн-хаанынан билбит түбэлтэ да бу мистика буолбатах мистика да. Холобур ити биһи киинэбитигэр хайдах эрэ сыһыаран эттэххэ, хоту сылдьаммын арай биир балыксыт оҕонньорго хоммуппут биһиги съемочная группа үс киһи. Ону буолла ол оҕонньор манныгы кэпсээбитэ биһиэхэ. Кини били үйэтин тухары балыксыт буолла дьэ хоту. Маннык байанай биэрээри гыннаҕына, үчүгэйдик биэрээри гыннаҕына балыгы түүн кини хоонньугар дьахтар кэлэн киирэр эбит. Эбэһээт. Эп. Уонна холобур түүнү быһа киниэхэ эрэ маннык санаатыгар дуу хайдах дуу хайдах таптаһан ол дьахтары кытта таптаһан хонор эбит. Дьэ хассыныгар буоллаҕына олох эдэр баҕайы киһи курдук хадыр күүс киирэр диир. Уонна буоллаҕына эбэһээт туох баар илимнэрин барыта тобус толору балык буолаллар диир. Онтон ол дьахтар кэлбэтэх буоллаҕына өр баҕайы олох кыра балык кэлэр диир. Ити биэн тириһинин баайы холобур кини бэйэтин олоҕуттан буолар түбэлтэтин биһиэхэ кэпсээбитэ да. Уонна хайда эрэ ол дьахтар киирдэҕинэ мин хайда эрэ эппинэн-хааммынан билэбин диир. Эмиэ да түүл курдук диир, эмиэ да дьиннээх курдук диир. Ону оннук кини кэпсээбитинэн хайда биһи итэҕэйиэхпит суохпутуй да, интэриэһинэй баҕайы да. Оттон бу холобур Мааппа киинэбитин туһунан ыллахха, бастакы киинэбин ол дипломнай киинэбин биһиги Свердловскайга устубуппут үксүн. Манна бу холобур Дьокуускайга кэлэн ити Ойуунскай музейыгар балаҕаҥҥа уста сылдьыбыппыт. Ол гынан баран туох баарын отпорутун барытын Свердловскайга куорат таһыгар тахсаммыт Урал буолла. Дьонун саха сиригэр иһин майгынныыр от-мас хайдара алаас курдук сирдэр бааллар. Ол онно холобур биһиги майгынныыр сири буламмыт били биһиги художественный департамент үчүгэй балаҕан туппуттара. Барытын буолбатах, били көстөр эрэ иһиттибит. Балаҕан, күрүө-хаһаа, ампаар туппуттара. Ол гынан баран биһиги хаары кэтэһэр этибит, ону буоллаҕына уһаҕана били интернетин буоллаҕа дьону радионан истэбит. Чугас кэминэн хаар түспэт диэн. Ону буоллаҕына мин биир ыксатар этибин ол дьоннорбун түргэнник бу декорациябытын бүтэр хуоххайын дьон ону биир Михаил ким эрэ диэн еврейдэ ааттаах художниктаатым ол киһитэр ну туох хайаннык сыгыный иһиттим вот эти эттилэр дии синоптиктар икки нэдиэлэ курдук хаар суох буолуо диэтилэр биир мантыкпыт тутан баран туруохпут кэтэһиэхпит диэт ону буоллаҕына Ити декорациябытын бүтэрэрбит буоллаҕына пятница этэ. Мин буоллаҕына туохтан остолобуойтан алаадьы дьэ кэлбитим. Уонна саха сиэрин-туомунан балаҕан кэннигэр тиийэммин дьон көрбөтүгэр дьэ уот оттоммун дьэ ааттастым көрдөстүм оккаан алаадьы биэрдим хайаатым ону ол дьэ ол Михаил кэлэн көрдө уонна а ты чего тут делаешь диир. Ну вот прошу местных духов диибин хаар биэрдин диэн ону була күлэн кэбистэ. Дьэ вот, ону буллаҕына субуотаҕа өрөбүлгэ биһиги өрүүбүт. Вот. Арай доҕор дьэ субуота өрөбүл күн туох да тохтобула суох икки күн хаар түстэ. Сылы где-то 15 сүүрбэччэ сантиметр. Вот. Ону понедельникка дьэ айаннаан кэллибит, декорациябытын көрбүппүт наһаа үчүгэй буолбут олох дьиннээх курдук били хаар түһэн туоҕар били сыыһа оҥоһуллубутун бу хайдара хатабыла уоҕун туора көстөрүн барытын хаар сабан кэбиспит ону олох былыргы туора дьэ бу балаҕан ампаар турарын курдук олох. Ону буолуо нууччалар буолуо съемочнай группам. Ты что, шаман, что ли дииллэр. Ону мин этэбин, суох это шаман буолбатахпын гынан баран бу эһиги сиргит да дьуут иччилэрэ миигин истэннэр көмөлөстүлэр бу айылҕа көмөлөстө диибин. Вот. Ити эмиэ мистика дьаҕыһап да. Вот көстүбэт күүс, көстүбэт эйгэ биһиэхэ хайдара бу сахаларга туһалыыр курдук да. Биһиэхэ өйдөрөөт били сэбиэскэй кэмҥэ иитиллибит буоламмыт итинник мистиканы, итэҕэли буолааны хайдах эрэ өйдүүбүт дьиҥинэн итэҕэйбэтэх курдук да. Ол гынан баран биһиги уонна били былыргы өбүгэлэрбит итини тута сылдьалларын хайдах эрэ эмиэ былыргы хараҥа өйдөбүл курдук өйдүүбүт да. Ол гынан баран мин санаабар биһиги өбүгэлэрбит оннук наһаа холобур эмиэ толкуйдуур, ыранынан көрөр дьоннор буолуохтаахтар буоллаҕа дии да. Вот онон холобур кинилэр мээнэҕэ бу уопсайынан бу айылҕаҕа баар күүһү билэр буоланнар, итэҕэйэр итэҕэйэр буоланнар холобур ити бултуу бардахтарына, балыктыы бардахтарына, сиргэ таҕыстахтарына уот аһатаннар дьэ ханнык баар сиргэ кэллэхтэринэ иччини аһатар буолуохтаахтар да. Ол аата бу хайдах иһин биир бу эйгэ баар буоллаҕа дии биһи тулалыыр эйгэбитигэр маннык күүс айылҕа да күүһэ буоллун, киһи олоҕуттан хаалбыт даҕаны хайда эрэ өй-санаа буоллун да, онон холобур мээнэҕэ буолбатаҕа буолуо күүстэр бааллара. Тоҕо бу Николай Заболоцкай маннык номоҕу ылан хоруйбута буолуой диэтэххинэ, мин кинилиин ол ВГИ бүтэрэрим саҕана кэлэммин кэпсэтэн тураммын, били киниттэн көҥүл ылаарыбын бу номоҕунан киинэ оҥорорбор. Онно тыыннаах этэ. Ону буоллаҕына туох диэн урут буоллаҕына 1898 син сылларга аан дойду үрдүнэн уопсайынан Россияҕа даҕаны хара уоспут турбута. Ол онно наһаа элбэх киһи өлбүтэ. Саха сиригэр даҕаны уонна бу хоту да улуустарбытыгар. Онно буолла сахалар хайыыллар эбит. Онно бу хоту да омуктар ханнык биһи бары түөлбэннэн алаастарынан олорор буоллахпыт. Ону буоллаҕына Ханнык эрэ ыал оннук ыарыйдаҕына, кинилэри хаайан кэбиһэллэр эбит, изоляция диэн да. Ол аата былааска ким да киирбэт, ким да сылдьыбат буолаҕалар. Уонна кинилэри эмиэ эһиги бу былаастан ханна да тахпаккыт дииллэр. Онон холобур бу дьоннор эрэйдээхтэр били олоро сатаан бараннар холобур ыалдьан хайааннар өлөн сүтэн барар буоллахтара да. Ол иһин онтон үөскээбит буолуохтаах бу номох. Уостунан бу туох диэн кэпсээммитигэр холобур ол дьонноро эмискэ баҕайы өлөн хаалаллар, онон була сурах тарханар. Бу дьонноро куһаҕан тыынтан, куһаҕан ыарыыттан өллүлэр диэн. Онон бу эдэр баай кыыс хаалан хаалар. Ону хаалан баран бу эдэр кыыһым буоллаҕына тапталы билбэтэх буоллаҕа дии. Кини тапталы наһаа билэн, баҕаран баран бу иһин биир үс сыл олоро сатаан баран кини били бээтигэр тииһинэр буоллаҕа дии. Ону буолла туох дииллэр, уопсайынан ити куттара уоскуйбатах дьоннор, куһаҕаннык өлбүт дьоннор итинник баҕалара хаалан хаалар бу сир үрдүгэр. Ол иһин кинилэри били илдьэ сылдьар эбит да, кинилэр холобур туохтарын туох диэххэ сөбүй, кинилэр мөссүөннэрин дуу, уобарастарын дуу, кинилэр бу эн харахха көстөн кэлэллэрин дуу да. Вот, онон буолуо холобур бу биһи киинэбитигэр биир өттүнэн мистиканы туһанан, ол гынан баран мистиканы биһиги бу айар дьон буолар быһыытынан, холобур бу олох олоххо баар киһи сыаннастарын таһаара сатааһыҥҥа туһанныбыт да мистиканы. Ол мистиканан көстүбэт эйгэ, ол аата били философиялыырга холобур киһиэхэ көмөлөһөр курдук да. Биһи киинэбитигэр баар холобур таптал кистэлэҥэ, ол арыллыыта, ол күүһэ. Иккис түөнүттэн гына бу биһи сүрүн геройбут биэрбит тыла уонна ону толорор иэһэ. Тоҕо толорбокко сылдьыбыта да. Вот. Уонна була холобур кини бэйэтин толук биэрээһинэ да кини кини таптала табыллыбатах буоллаҕа дии. Ол гынан баран били киинэҕэ биһиги дьоммут айанныыллар, киниттэн ураты бу эдэрдэр бааллар. Кини хараҕар буола хаҥы таптал үөскүүр. Ону буола кини кини таптала табыллыбатах буоллаҕына, хатаатар бу эдэр ыччат, эдэр оҕолор тапталлара дьиҥнээхтии буоллун. олоххо олох устун бардын диэн холобур кини бэйэтин толук биэрэр. Олор бу маннык өйдөбүллэри бу биһиги киинэбитигэр таһаара сатаатыбыт. Вот уонна киллэрэ сатаатыбыт. Ону буоллаҕына мин санаабар ити билигин араас фестивалларынан сылдьаммыт биһиги араас омуктарга көрдөрдүбүт да. Бишкекка буоллун, Казаҥҥа буоллун, Россияда фестиваллары буоллун. Ону холобур ити омук жюрилара баар фестивалларыгар ити биһиги киллэрэ сатаабыппытын наһаа үчүгэйдик өйдөөтүлэр. Уонна буоллаҕына холобур кини наһаа маннык туспа мистика эрэ курдук буолбакка, бустанан бу бу өйдөбүллэри ыраҥалаан көлөһөн курдук өйдөөтүлэр, ол иһин сөпкө сыанаатылар уонна сөпкө холобур биһиэхэ сыанабыл биэрдэхтэрэ да киинэбитигэр. Вот, онон холобур киһиги киһиэхэ бу маннык кэпсээннэр дуу, үһүйээннэр дуу мээнэҕэ кэлбэттэр. Киһи олоҕор син биир туохха эрэ сылдьан эрэ холобур көрөр-истэр буоллаҕай да. Ол курдук ити өссө биир санаан кэлиэхпин баҕарабын. Холобур, бу киинэбитигэр биһиги наһаа өр маннык ис хоһоонун толкуйдаабыппыт. Смыслын да туох туһунан биһиги кэпсээри гынабытый диэн. Ону буоллаҕына муну хайда эрэ өйбөр санаабар иһигэр баар курдук, онтукпун холобур артыыстар тиэрэс, киинэм сюжетын тиэрэс, таһаара сатыыбыт, ол гынан баран хайдах эрэ тылбынан-өспүнэн туох туһунан устубуппун хайдах эрэ кэпсээбит курдук кэлэн таһаарыах курдукпун да, ол гынан баран испэр билэбин туох туһунан киинэ оҥорорбун. Ону буоллаҕына били Бишкеккэ көтөн иһэммин Новосибирскайга хас да чаас күүтүөхтээх этим. Ону буоллаҕына телефону арыйдым уонна бастакы же страница Амар Хайам түбэстэ. Ону буола туох диэн Нет голов, где бы не зрела тайна своя, а чувство, а сердце чувством живет, ничего не тая. По дороге своей идет каждое племя, но любовь – ураган на пути бытия. Ону итини ааҕан баран ото быһыйдар дии биһиги киинэбит ис хоһооно диэн. Ол аата биһиги холобур восточный философ кытта холобур биһиги киинэбит курдук итинник өйдөбүллэргэ толкуйдаабыт эбит да. Ол аата биһиги бу сахалар өйдөбүлбүт эмиэ ити восточнай дьоннору кытта сөп түбэһэр эбит диэн ханна эрэ испэр үөрэнэ санаабытым уонна бу киинэбэр эпилог курдук киллэрбитим кэнники. Вот. Онон холобур ити эмиэ хайдах эрэ мистика курдук да, арыйаат даҕаны ол омаар хайаан түбэһэбинэ. Ол аата холобур кини өйгөр санааҕар ханна эрэ илдьэ сылдьарын син биир олоххор туолан иһэр. Холобур Зигмунд Фрейд этэн турар: киһи бу олоххо таптаабыт киһитин дуу, эбэтэр маннык чугас ылынар киһитин дуу мээнэҕэ көстүбэт диэн, мээнэ көстүбэт. Кини ол киһини өйүгэр ханна эрэ түгэҕэр илдьэ сылдьар олоҕун тухары диир. Ол иһин ол киһи кини олоҕор, кини суолугар баар буолар диэн, ону көссө биэрэр диэн. Ол аата киһи өйө-санаата эмиэ холобур ити көстүбэт күүстэри кытта сибээстээх эбит уонна холобур бу олоххо эн дьылҕаҕын хайдах эрэ салайан, көрдөрөн, көрсүһүннэрэн биэрэр эбит диэн санааҕа кэлбитим. Орто дойду буола диэн киинэбит биһиэнэ буоллаҕына уопсайынан бу саха киһитин өйүн-санаатын, итэҕэлин, сиэрин-туомун көрдөрөр киинэ. Уопсайынан киһи кыра оҕордоохтон төрүөҕүттэн анараа дойдуга барыар дылы кинини сиэтэ сылдьар сиэрдэр-туомнар. Вот ол иһин буоллаҕына биһиги киинэбитигэр олоҥхоһуттар, ойууттар, уустар, былыргы дьоннор олох уһуллубуттара. Ол иһин буолуо, баҕар, киинэбитигэр араас түгэннэр итинник баар этилэр биһиэхэ. Инник көстүбэт, биллибэт күүстэр бэйэлэрин билиннэр түгэннэрэ. Вот. Ону холобур ити Чөркөөх туһунан кэпсээтим. Онтон булана биһи дьиҥинэн киинэбитигэр бу сахаларга генетическэй өйдөбүллэрин маннык санатыахпытын баҕарбыппыт. Сахалар бэйэлэрин бу биһиги туох омукпутуй, туох өйдөбүллээхпитий диэн били сэбиэскэй кэмҥэ холобур 70 сыл устата биһиги сиэрбитин-туоммутун бары бобон турдахтара дии. Вот. Ону холобур элбэх сиэрбит-туоммут сүтэн хааллаҕа дии. Ол иһин былаана биһиги ол ону санатаммыт, ону көрдөрөммүт бу сахаларга сахатыйар тустарыгар бу маннык киинэ оҥорбуппут да. Вот онон буолла холобур өссө күүһүрдээрибит биһиги ити Хаҥаласка бүтэһик үрүн ойуун көмүллэ сытар дииллэр эргистик. Вот. Ону буоллаҕына кини сахалар өйдөбүллэринэн кинини иккитэ көмпүттэр эбит. Онтон иккитэ сиргэ көмөллөр. Ээ туохха маннык араҥаска көмөллөр, үөһээ да маннык. Онтон була үсүһүн сиргэ көмүөхтээхтэр эбит тохсус көлүөндэ. Ону ол биһиги устар көмүтүөр тохсус көлүөнэтин кэмэ этэ. Ол иһин буолла биһиги ойууттары кытта кэпсэппиппит, кини аймахтарын кытта кэпсэппиппит, ону бары билиспиттэрэ. Бу сиэри-туому ыытарга диэн уонна бу ойууну буламмыт сиргэ көмүөххэйин диэн. Вот. Ол инниттэн биһиги ханна сытарын булуохтаах этибит. Вот ону уонна ол көмөөһүнү дьиннээхтии киинэҕэ көрдөрүөхпүтүн баҕарбыппыт. Дьиҥинэн буолла бу наһаа күүстээх санаа дьиҥинэн. Тоҕо диэтэргин итинник күүстэри кытта киирэр, кэпсэтэр, алтыһар наһаа мээнэҕэ буолбатах. Вот ону холобур биир оҕонньору буламмыт биһиги айаннаабыппыт, кини көрдөрүөхтээх этэ. Ону буолла оҕонньоттор бары куттаналлар этэ. Ону Ол сиргэ где-то 200 километр хаалбыта гына оҕонньорбут тохтоото уонна чэ мин мантан ылата барбаппын эһиги бэйэҕит баран көрдөөн диэтэ. Уонна ыйан кэрдэн биэрдим уонна бардаххытына туора томтор баар буолуо, мас баар буолуо, чэ бэйэҕит баран көрүн диэтэ. Ону бараммыт биһиги көрдүү сатаатыбыт даҕаны булбатыбыт. Төннөн кэллэхпит. Ону буолла ол күн ол сайын күһүн буолуо да Ону буолла ол маннык даачаҕа мин утуйа сытабын уонна кыра кыыһым балтаралаах кыыс мына аттыбар утуйа сытар мас ороҥҥо ону оҕо оронугар да кэргэним була командировка сылдьар этэ ону маннык хобон истэбит хобо тыһы уһукта биэрдим онтон киһи хайдах эрэ маннык утуйар утуйбата кырдьыгар Түгэҥҥэ киирэр эбит уонна оччоҕуна оннугу көрөр эбит быһыылаах. Ону арай хайдах эрэ харахпынан көрбүтүм арай маннык хара киһи турар. Моһуоҥуттан көрдөххө ойуун курдук. Уонна ол миигин көрбөт, оҕобун көрөн турар. Ону төбөбүн быһа илгистэн бараммын иккиһин көрдүм, сүтэн хаалла. Ону мин уопсайынан бэйэм хараахтарбынан туох киһибин маннык санаабыппын хайаан даҕаны толорор киһибин. Вот. Ол иһин буола съемочнай группабар кэпсээбэтим, алтынньы куттаныахтар диэммин. Уонна биир нэдиэлэ курдугунан атын оҕонньор буллубут. Уонна ол оҕонньор эмиэ көрдөрүөх буолла. Уонна эмиэ дьэ УАЗик массыынанан дьайынаан тиийдибит. Онтон киһибит эмиэ где-то үс олох чугаһатан баран километр күнүн курдук хаалбыта эмиэ чэпээҕит халкыы барын диэтэ. Ону хайыахпытый оттон билээр буоллахпыт. Түһэммит халкыы сатыы бардыбыт. Бараммыт эмиэ көрдүү сатаатыбыт, эмиэ булбатыбыт. Харахпытын баайар дуу, хайдах дуу, төннөн кэллибит. Ону буоллаҕына маннык ол кэмҥэ биһиги куоракка киирэн утуйа сатабыт. Ону буола түүн уһукта биэрдим. Ону маннык истиэнэҕэ урут уопсайынан дьоннор көбүөрдэри иирэллэр, улахан баай көбүөрдэри. Ону арай көрдөхпүнэ маннык көбүөр маннык туохтаан турар уонна атах хастар курдук. Сэтинньи бастакы күнэ этэ. Наһаа үчүгэй былыта суох күн буолла сайыҥҥы курдук күн да күн. Ону биир оҕонньор буллубут, ол оҕонньорбут олох көрдөһүөм диэтэ. Айаннаан тиийдибит, арай ол тиийэрбит саҕана арай эмискэ баҕайы хантан эрэ былыт бөҕөтө, тыл бөҕөтө түстэ уонна былыт бөҕөтө түҥүрүстэ. Аны туран буоллаҕына үрдүбүтүгэр икки хотой көтө сылдьаллар, эргийэ сылдьаллар маннык. Ону кытта аттыбытыгар аттар сылдьаллар, ону атыырдара хаһыҥыраа да хаһыҥыраа буолар, куһаҕан Онтон доҕоор алдьархайдаах күүстээх тыл түстэ уонна хаардаах туох курдук бурха курдук олох эмискэ түстэ. Онно дьэ мин санаатым чэ кэбис бу кини көҥүллээбит эбит, биһи маны оҥорорбутун. Онон кэбис бу идеяттан уопсайынан аккаастаныахха наада диэммит аккаастаммыппыт. Онон киинэбитигэр ол киирбэтэҕэ. Көрөөччүлэрбин ыҥырыахпын баҕарабын. Итинник холобур бу биһиги саха итэҕэлин, саха өйдөбүлүн, өйүн-санаатын дьэ номох туһунан киинэбитин көрбүттэригэр, көрөллөрүгэр диэн баҕарабын уонна ыҥырабын. Холобур, ойууҥҥа биһиэхэ кондаков уһуллубута да, ойуун обраһыгар. Барыта дьиннээх дьоннор буоллаҕа дии, мээнэ дьоннор буолбатахтар, барыта дьиннээх уустар, хас эмэ көлүөнэ сылдьыбыт уустар, уопсайынан олоҥхоһуттар да сирэйдэринэн-харахтарынан наһаа хайдах эрэ спокойнай баҕайы үөрэ сылдьар оҕонньоттор бары били холобур уустарбыт сиэн оҕонньор маннык сирэйэ куруутун үөрэ сылдьар буолан бу сирэйин мыччыһыннардара барыта оннук дьэ били маннык хаалан хаалбыттар. Ол иһин үөрбэт да буоллаҕына үөрэ сылдьар курдук сирэйэ холобур. Кинилэр били сахаҕа баар дии сир түннүктэрэ, сир түннүктэрэ диэн. Ол аата били бөлүһүөк, элбэҕи билэр, былыргыны илдьэ сылдьар дьоннор да. Вот кинилэр манна хайдах эрэ айылҕа дьонноро, мээнэ дьоннор буолбатахтар. Ити биһиги бу билиҥҥи дьоннор холобур ити туругу сүтэрэн эрэбит. Ити былыргы өбүгэлэрбит туруктарын. Былыргы өбүгэлэрбит туруктара диэн буоллаҕына ол именно айылҕаны кытта алтыһан, бу айылҕа күүһүн кытта алтыһаннар, билсиһэннэр, көрөннөр-истэннэр кинилэр айылҕаны наһаа ытыктыыллар, наһаа итэҕэйэллэр, наһаа маннык тутуһаллар да сиэри-туому уонна мээнэ холобур бултаабаттар, мээнэҕэ хаһытаабаттар, мээнэҕэ сырыыны сылдьыбаттар, барытын сөп сөптөөх, кэрдиилээх буолуохтаах да, барыта тугу тутуһан, туохха эрэ үҥэн-сүктэн да, вот. Холобур, оннук оҕонньоттор этилэр биһиги ол киинэ оҥостубут оҕонньотторбут. Онон холобур мин уопсайынан ис санаабынан үөрэбин. Оннук оҕонньоттору, кырдьаҕастары бу күн сирин бөлүһүөктэрин устан хаалбыппыттан. Кинилэр бу саха кини бэйэлэрин эрэ Дьонноругар буолбакка бу саха омукка, эдэр ыччакка бу маннык оҕонньоттор киинэ кинилэр уобастара көстөн хаалаллара наһаа үчүгэй. Уонна холобур бу кинилэри көрөннөр оҕолор билиэхтээхтэр бу биһи өбүгэлэрбит бу маннык дьоннор эбит диэн да. Кинилэр тыыннара баар буоллаҕа дии ол киинэҕэ. Вот. Онон холобур уопсайынан мин санаабар ити этэллэр дии саха киинэтин феномена диэн да. Ону буола холобур бу киинэни көрөн бараннар хайда эрэ туспа быһыылаах, туспа туспа көстүүлээх, туспа тыыннаах киинэлэр тахсаллар. Тоҕо диэтэргин биһиги ити былыргы сиэрбитигэр-туоммутугар, культурабытыгар, историябытыгар олоҕуран үксүн киинэни оҥоробут да. Онтукпут хайдах эрэ бу ити холобур соҕуруу ханна эрэ куораттарга баран көрдөрөр буоллахпытына, бу кинилэр былыргы холобур айылҕаны кытта сибээстэрин, ситимнэрин сүтэрбит дьоннор өйдөнөн кэлэллэр. Били генетическэй өйдөбүллэр уһуктан кэлэр. Да, биһиги онтон ситимнээхпит, онтон төрүттээхпит диэн айылҕаны кытта. Ол иһин кинилэргэ хайдах бу атын киирэр. Онон саха киинэтэ итиннэ итиннэ сытара буолуо мин санаабар күүһэ күүдэҕэ диэн. Уонна бу бу киинэлэргэ бэриллэр өйдөбүллэр киһини хайдах эрэ киһи киһи буолуохтаах өйдөбүлүгэр төҥүннэрэллэр диэн мин өйдөбүллээхпин уонна санаалаахпын дии саныыбын. Онон холобур биһиги бу эдэр ыччаттарбыт саҥа көлүөнэ киинэ үлэһиттэрэ, режиссердэр иһин сценаристар бу бэйэҕит төрүт культураҕытыттан тэйимэн диэн этиэхпин баҕарабын. Төрүт культураҕытын ырытаҥҥыт, көрөҥҥүт, истэҥҥит, ааҕаҥҥыт, билэҥҥит ол онтон бу киинэ оҥорор сымысылларгытын көрдөөн диэн. Биһиги бу холобур режиссердэр мээнэ киинэ устубат буоллахпыт. Туох эрэ дьоҥҥо-сэргэҕэ туох эрэ өйдөбүлү, көрүүнү-истиини таһаараарыбыт оҥоробут киинэни. Ону ол өйдөбүлүн мээнэҕэ эйиэхэ кэлбэт. Эн холобур бу олоххо сылдьаҥҥын тугу эрэ билбиккиттэн, көрбүккүттэн, истибиккиттэн, туохха эрэ аахпыккыттан, кимниин эрэ хайа эрэ оҕонньордуун, кырдьаҕастыын кэпсэппиккиттэн онтон үөскүүр. Вот. Онтукпут барыта бу төрүт культурабытын, төрүт өбүгэлэрбитин кытта сибээстээх, ситимнээх буолуохтаах диэн этиэхпин баҕарабын. Онтон аһаҕас эттээх дьиэм, холобур, мин били кыра оҕордохпуттан сахаларга уосанан сээркээн сэһэнньит диэн өйдөбүл баар да. Ити былыр-былыргыттан итинник дьоннор бааллар эбит. Уосанан улуустары, дьоннору кэрийэ сылдьаннар мунньаллар эбит маннык араас үһүйээннэри, кэпсээннэри, номохтору да уонна ону буоллаҕына атын дьоҥҥо бараннар хатылаан кэпсээбэттэр, бэйэлэриттэн тугу эрэ айан, айан кэпсииллэр. Ол курдук холобур мин кыра ордохпуттан оннугутта сибээстээх буоламмын дуу, хайдах дуу, тоҕо эрэ инник аһаҕас эттээхпин дии саныыбын уонна холобур бэйэм түүллэрбиттэн холобур наһаа сэрэнэбин. Тоҕо диэтэрим мин түүллэрим хаһан эрэ элбэхтик көстүбэттэр гына хаһан эмэ кэлэн көстөллөр, оччоҕуна буоллаҕына сэрэтэллэр бу маннык буолуоҕа диэн. Оччоҕуна куруутун дьоннорбун сэргэбин, сэрэтээччибин, сэрэнин манныкка оннукка буолун диэн. Вот онон буола холобур аһаас эттээх дьоннорун ханна эрэ тиийдэхтэринэ, ханна эрэ айылҕаҕа сылдьан дуу, былыргы балаҕаҥҥа киирэн дуу, тута хайда эрэ маннык билэллэр, көрөллөр, истэр бу иһир мээнэ буолбатах диэн. Мин холобур ханна эрэ тиийдэхпинэ Балаҕан да буолбатаҕын иһин ханнык эрэ айылҕаҕа тиийдэхпинэ эппинэн-хааммынан билэбин бу сир мээнэ сир буолбатах диэн. Хайдах эрэ киһиэхэ дьэ туора дьайар. Сырдыгынан дьайар эбэтэр хайдах эрэ хара тыыннаах буоларынан биллэр да. Ол иһин буоллаҕына киһи хайдах эрэ куруутун сэрэхэчийэр. Ол иһин дьэ ити эйигин араҥаччылыы сылдьар иччилэргиттэн уот аһатын көрдөһөҕүн. Араҥаччылаан, көмүскээн, харыстаан диэн. Ол иһин холобур аһаҕас эттээх киһи куруутун буолуохтаах дии саныыбын. Выпуск бүтүүтэ эһиги ыыппыт дьиҥ олоххо буолбут кэпсээннэргитин биирин талан ааҕар буолуҥ. Кутталлаах остуоруйаларгытын комментарийга эбэтэр инстаграмҥа хоруйун. Я работала в учреждении, которое располагалось в очень старом здании. До меня доходили истории, что некоторые слышали звуки, разговоры и видели женщину в белом но никогда не перечила, не смеялась и, упаси Господь, не отрицала. Для себя же это объясняла каким-то физическим явлением, подтверждаемым научными умами. Так вот, один раз задержалась на работе, сижу, работаю, и в какой-то момент пробежал холодок по спине. Сразу появилось беспокойство, и тут же стала собирать вещи, лихорадочно искать пломбу для замка, а руки дрожат. Умом понимаю, что надо срочно делать ноги. Выключаю рубильник, он находится в середине зала, и надо еще добежать до двери, открыть, закрыть и опломбировать. Руки дрожат, сердце колотится, и, наконец, открываю дверь, и перед самым носом пробегает ветер, и в середине улавливаю что-то белое, бесформенное. Уже не помню себя, как опломбировала дверь, уже не помню. Лечу по лестнице к выходу, на первый этаж. И вдруг вижу нашу уборщицу, мирно моющую полы, и в тот же миг страх отпускает меня. Появляется недоумение. Чего это я, как ошпаренный, испугалась неведомо чего? И с таким же настроем иду домой. И второй случай. На той же работе сижу, работаю допоздна. Грядет проверка московская. На часах уже не помню сколько, но уже темно. Работа не идет, завал. Не знаю, за что браться. И вдруг резкий, громкий стук в окно. А это на минуточку. Второй этаж. Меня аж передернуло. Внутри животный страх появился. А работу надо делать. И срочно. Начинаю успокаивать себя, слышу на улице ветер нехилый. И Эврика. Это ж вечер качает провода, и один задел окно, думаю. Сижу дальше, работаю, но моментами все-таки меня что-то коробит. Доделала срочно и собираюсь домой не спеша. Попрощалась с охранником, сдала ключи, перебросились фразами, поругали ветрище. Выхожу из здания, и только тогда дошло. Провода-то висели в углу здания, и они никак не могли дотянуться до середины здания, где находился мой кабинет. Аж бросило в жар.